Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Эфирта ҫӗнӗ хыпарсен тишкерӗвӗ. Паян эпир яланхиллех иртсе пыракан эрнери паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Ял хуҫалӑхӗнче, промышленноҫра инвестици хывас бюджет укҫипе тухӑҫлӑ усӑ курас енӗпе пӗлтӗр республикӑра ҫитӗнӳсем курӑмлӑ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ытлари кун Патшалӑх Канашӗн черетлӗ 19-мӗш сессийӗнче правительствӑн иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗ. Депутатсен ларӑвӗнче манӑн ӗҫтеш Татьяна Раевская пулчӗ. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев иртнӗ ҫул регионта халӑхӑн пурнӑҫ тӑршшӗ ӳснине палӑртрӗ. Вӑтамран вӑл 72 ҫулпа танлашнӑ. Раҫҫей регионӗсемпе танлаштарсан ку кӑтарту самай лайӑх. Ҫитес вунӑ ҫулта вара ӑна 80 ҫула ҫитересшӗн. Раҫҫей Президенчӗ Владимир Путин ума шӑпах ҫакӑн пек тӗллев лартнине палӑртрӗ вӑл. Тин ҫуралнӑ ачасем пурнӑҫран уйрӑлнӑ тӗслӗхсен шучӗ те юлашки ҫулсенче самай чакнӑ. Пӗлтӗр республика ку енӗпе 85 регион йышӗнче иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ вӗрентӳ, сывлӑх сыхлавӗ енӗпе нумай тунине палӑртрӗ. Социаллӑ сферӑра ырӑ улшӑнусем татах та пулассине систерчӗ. Юлашки виҫӗ ҫулта республикӑра 11 поликлиника юсаса ҫӗнетнӗ. Йӑлтах халӑхӑн пурнӑҫ шайне лайӑхлатассишӗн. Вӗрентӳ тытӑмне аталантарма ҫапла 15 миллиард ытла тенкӗ уйӑрнӑ. Вӑл укҫапа ача сачӗсемпе шкулсем тунӑ ҫӗрте те усӑ курнӑ. Ҫитес ҫулсенче вара Шупашкарти Волжский виҫҫӗ, Ҫӗнӗ хула микрорайонта, Етӗрнепе Патӑрьел районӗсенче шкулсем ҫӗклеме палӑртнӑ. Культура тытӑмне аталантарма та ҫулсерен ытларах та ытларах укҫа-тенкӗ уйӑраҫҫӗ. Нумай-нумай программӑсем эпир иртнӗ ҫулсенче пуҫларӑмӑр, вӗсене кӑҫал тӑсса пыратпӑр. Уйрӑмах каласа хӑвармалла пулать, паллах, ялти культура ҫурчӗсене тӑвас пирки программӑна асӑнса хӑвармалла, мӗншӗн тесен вот виҫӗм ҫул пуҫларӑмӑр эпир, кашни ҫул 3-4-5 культура ҫурчӗ ҫӗнӗрен тӑватпӑр. Тата ӗнтӗ нумай-нумай культура ҫурчӗсем, вӗсен те кашни ҫул 50 ытла ремонт ӗҫне тӑватпӑр ҫак ӗнтӗ ҫуртсенче. Тата нумай-нумай культура ҫурчӗсем пирӗн тӗрлӗ оборудовани илсе илеҫҫӗ. Сетпа ҫыхӑннӑ саспа, костюмсем тата ытти, ытти, ытти тем те. Тата ӗнтӗ ҫӗнӗ программа пуҫланчӗ вӑл ял халӑхне явӑҫтарасси. Кӑштах вӗсем те укҫа хывса ҫак ӗҫе хутшӑнаҫҫӗ, ҫулсем те тӑваҫҫӗ, парксем те тӑваҫҫӗ, йывӑҫсем те лартаҫҫӗ. Тӗрлӗ, ну, тӗрлӗ майпа инфраструктурӑна аталантарса пыраҫҫӗ. 2017-мӗш ҫулта ҫемьесене кивӗ тата ишӗлес патне ҫитнӗ пурӑнма юрӑхсӑра тухнӑ ҫуртсенчен ҫӗннине куҫарассипе палӑртнӑ программа вӗҫленнӗ. Пурӗ 12 пин ытла ҫынна пурӑнмалли кӗтеспе тивӗҫтернӗ. Авариллӗ ҫуртсенчен куҫарас ӗҫ малалла пырать. Республикӑри ял тӑрӑхӗсене аталантарассипе йышӑннӑ программӑна пурнӑҫлама пӗлтӗр 890 миллион ытла тӑкакланӑ. Асӑннӑ нухратпа халӑх йышлӑ пухӑнакан вырӑнсенче тирпей-илем кӗртнӗ, кӑҫал та ҫак ӗҫе малалла тӑсма палӑртнӑ. Обществӑлла инфратытӑма ҫӗнетме, халӑхӑн пуҫаруллӑ проекчӗсене пурнӑҫлама Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ хыснинчен 111 миллион тенкӗ уйӑрса хӑварнӑ. 2017 ҫулхи январь уйӑхӗнчи Михаил Васильевич указӗ сӗре вырӑнлӑ тесе шутлатӑп эп кӑна. Мӗншӗн тесен пирӗн район территоринче ку ӗҫпе пӗр общественный советсем урлӑ малтанах ӗҫлесе пыраттӑмӑрччӗ. Кама кирлӗ унта ҫул, свет, ытти тумаллисем ҫӗкленчӗ. Халӗ как раз 60% республика бюджечӗ, 40% хамӑр пуҫтармалли халӑх пирӗн район территорине савӑнсах йышӑнчӗ. Ҫавӑнпа эпир 2017 ҫулта 13 проекта мӗнле калас, вӑя кӗртрӗмӗр хамӑр территоринче. Савӑнтарать ҫав кунта халӑх укҫине хунине. Ҫав мӗнле те пулин тунӑ объектсенче халӑх укҫине хуни пулсассӑн вӑл ҫав объекте сыхлама та тӑрӑшать вӑл. 2018 ҫулта ҫичӗ объект эпир тума шутларӑмӑр ӗнтӗ. Ҫав июнь 15-мӗшсене эпир туса пӗтересшӗн. Монохуласене пулӑшас ӗҫе те республикӑра пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Ҫапла Канаш хулине пӗлтӗр 227 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Кӑҫал тата 915 миллион тенкӗ куҫарма тӗллев лартнӑ. Палӑртнӑ объектсене хута ярсан халӑх валли лайӑх шалуллӑ ҫӗршер ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗ, усламҫӑсем валли те ҫӑмӑллӑхсем пулӗҫ. Ӗҫ укҫи тенӗрен уйӑхри шалу республикӑра ытти регионсемпе танлаштарсан пӗчӗкрех пулсан та халӑха ӗҫпе тивӗҫтерес ыйту регионта кирлӗ пек пурнӑҫланса пырать. Патшалӑх программине иртнӗ ҫул 80 пин ытла ҫынна явӑҫтарнӑ. Сусӑрсем хӑйсене хӑтлӑ туйччӑр тесе те регионта ҫине тӑрса тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр калӑпӑр ҫапла пин ытла ҫын хӑйсем кӑмӑллакан ӗҫе вырнаҫма пултарнӑ. Малашне те ку енӗпе патшалӑх сусӑрсене тивӗҫлӗ ӗҫпе тата хӑтлӑ условисемпе тивӗҫтерме палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Игорь Зверев, Андрей Шоклев. Министрсен кабинечӗн черетлӗ ларӑвӗнче вара Чӑваш Енӗн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвӗн кӑҫалхи пӗрремӗш квартал кӑтартӑвӗсене сӳтсе яврӗҫ. Промышленность юсавӗ курӑмлӑ, 5% хӑпарнӑ. Электротехника, чукун ҫул, автомобиль валли продукци кӑларакан предприятисем уйрӑмах лайӑх аталанса пыраҫҫӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарта вырнаҫнӑ «Хӗвел» предприятие паян Раҫҫейре ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывра та лайӑх пӗлеҫҫӗ. Унта хатӗрленӗ таварсене туянакансем ҫителӗклӗ. Кӑҫал калӑпӑр Оренбургра икӗ электростанци хута яма чылай хатӗр-хӗтӗр кӑларнӑ. Чӑваш Енри машина тӑвакансен кӑтартӑвӗсем те япӑх мар. 200 ытла тиевлӗ вакун тата 30 ытла трактор калӑпланӑ. Ҫитес кварталта та ҫанӑ тавӑрсах ӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Пир тӗртмелли машинӑсем кӑларакансен пурнӑҫӗ те лайӑх енне улшӑнмалла. Хальхи вӑхӑтра хатӗрсене Турцие ӑсатас ыйтупа ӗҫлеҫҫӗ. Ку хушма тупӑш кӳрӗ тата тавар ҫаврӑнӑшне пысӑклатма май парӗ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ ларура ҫитменлӗхсем пирки те калаҫрӗҫ. Пурӑнмалли ҫурт-йӗр сахал ҫӗкленӗ. Сӑлтавӗ туянакансем ҫителӗксӗр пулни тата ҫавӑн пекех пурӑнмалли условисене лайӑхлатма уйӑрнӑ укҫапа тӗллевлӗ усӑ курманни. Республика ертӳҫи строительство министерствине йывӑрлӑха пӗтермелли майсем шырама хушрӗ. Правительство пайташӗсем ҫавӑн пекех ҫул ҫӳрекенсен ыйтӑвӗсене пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ пухура тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкара ҫыхӑнтаракан автобус маршручӗсен йӗркине ҫӗнетессине тапратнӑччӗ. Ку эрнере ҫак ҫивӗч ыйтӑва тӗрлӗ енчен тӗплӗ тишкернӗ хыҫҫӑн ӑна татса пама тӑрӑшрӗҫ. Елизавета Зайцева хыпарлать. Пӗр муниципалитетран тепӗрне ҫитмелли хӑш-пӗр маршрутсене пӑрахӑҫламалла. Пассажирсене турттаракан автотранспорт ҫул-йӗрне те улӑштармалла. Мӗншӗн тесен вӗсем пӗр ҫулпа ҫӳреҫҫӗ, тен, хӑш-пӗр транспорт компанийӗ тӑкаклӑ та ӗҫлет. Ыйтӑва Питӗрти проект институчӗ тишкернӗ. Специалистсен йышӑнӑвне регионти транспорт министерстви те ырланӑ. Ҫӗнӗ Шупашкартан Шупашкара ҫӳрекен 226, 232, 263, 266 номерлӗ маршрутсене пӑрахӑҫлама палӑртнӑ. 334-мӗш маршрутӑн ҫул-йӗрне вара улшӑнусем кӗртӗҫ. Саккунпа килӗшӳллӗн ҫӗнӗлӗхсем пирки халӑха турттаракан организацине 180 кун маларах пӗлтерсе хумалла. Эппин, улшӑнӑва ҫынсем кӑҫалхи раштав уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче туйса илӗҫ. Хальхи вӑхӑтра тӗп хулари маршруткӑсем лӑк тулли ҫӳрени те йывӑрлӑх умне кӑларса тӑратать. Шупашкар хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ Алексей Ладыков каланӑ тӑрӑх, пысӑк автобуссем кӑларсан ҫеҫ ыйтӑва татса пама пулӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ӗҫ йӗркине тепӗр хут пӑхса тухма сӗнчӗ. Влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансен чӑн малтан пассажирсен интересӗсене тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Атом флот Чӑваш Енри промышленность завочӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме палӑртать. Ӗҫлӗ ыйтусене республика Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьев завод элчисемпе тӗл пулнӑ май сӳтсе яврӗ. Атом флот пысӑк инфратытӑмлӑ проектсемпе ӗҫлет. Сӑмахран, атомлӑ пӑр ҫӗмӗрен карапсем кӑларать. Ҫӗнӗлӗхсене шута илсе ӗҫлени аталану ҫулӗпе утма май парать те. Ҫитес вӑхӑтра Атомфлот предприятийӗ шӗветнӗ газпа ҫӳрекен атомлӑ карапсем тума палӑртать. Ҫавна май Чӑваш Енри электротехника тытӑмӗнчи заводсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме тӗллев лартнӑ. Атомфлот Шупашкарти заводсемпе малтан та ӗҫленӗ. Тавар хакӗпе пахалӑхӗ пӗтӗмпех тивӗҫтернӗ вӗсене. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев предприятисене килӗштерсе ӗҫлеме республикӑри пур майсем те ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ. Ҫӗршыври заводсене таварпа тивӗҫтерме яланах хатӗр терӗ. Раҫҫей пушар хуралне туса хунӑранпа 369 ҫул ҫитнине тата Пӗтӗм тӗнчери ӗҫ сыхлавӗн кунне халалласа Шупашкарта хӑрушсӑрлӑх уявӗ иртрӗ. Пуҫтарӑннисем хӳтӗлевпе пушар ҫӑлав хатӗрӗсемпе, васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн автомобилӗсемпе, обществӑна йӗркелӗхпе тата хӑрушсӑрлӑхпа тивӗҫтерекен службӑсен машинисемпе паллашма пултарчӗҫ. Ака уйӑхӗн вӑтӑрмӗшӗнче пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем професси уявне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫӑлавҫӑсем каланӑ тӑрӑх, уяв тӗллевӗ – кашни ҫынна кулленхи пурнӑҫра хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑхӑнмалли ҫинчен аса илтересси. Республикӑри ҫӑлавҫӑсен ҫитӗнӗвӗсемпе тата вӗсем усӑ куракан техникӑпа Хӗрлӗ тӳреме килнӗ кашни ҫын паллашма пултарчӗ. Арҫын ачасем акӑ автобусма патӗнчен кайма пӗлмерӗҫ. Кун пек техникӑпа нумай хутлӑ ҫуртсенче пушарпа кӗрешеҫҫӗ. Тӗслӗхрен кунта АКП-50, коленчатый подъемник. Унпа ҫӳлти этажсенчен ҫынсене хӑтарма пулать, ҫӳлти этажри пушарсене сӳнтерме пулать. Тӗслӗхрен унӑн ҫӳллӗшӗ 50 метр таран. Вӑл 15 этажран ҫынсене хӑтарма пулать. Ку автоцистернӑсем, шывӗсем тӗрлӗрен пур. Ку ҫӑмӑлраххисем, вӗсем 2-3 тонна таран. Ку йывӑртараххисем, вӗсем 8 тонна таран. Уявра. Ӗҫре палӑрнисене чысларӗҫ. Сергей Кириллов кӑҫал кӑрлач уйӑхӗнче Шупашкарти пӗр общежитирен 30 ҫынна ҫӑлма пулӑшнӑшӑн пушар вӑхӑтӗнчи паттӑрлӑхшӑн медале тивӗҫрӗ. Унсӑр пуҫне ҫӑлавҫӑсем ҫулӑм сӳнтерекен насуссемпе еплерех усӑ курнине кӑтартрӗҫ. Ҫак хатӗрсенчен ҫеккунтра 40 литр таран шыв тухать. Пусӑм ӑна 100 метр ҫӳллӗш таран хӑпартать. Хӗрлӗ автана хирӗҫ тӑмалли хатӗрсене ӗҫре те кӑтартрӗҫ. Пӗр-икӗ ҫеккунтра порошок евӗр сӳнтеркӗч вута тӗп тӑвать. Унпа шӑпах урамра тухнӑ ҫулӑма тата ҫутӑ пралукӗсем пӗрлешнине сӳнтереҫҫӗ. Ҫанталӑк ҫумӑрлӑ пулсан та паянтан Чӑваш Енре пушар тухас хӑрушлӑх ӳсекен тапхӑр пуҫланчӗ. Вӑрманта тата ун ҫывӑхӗнче кӑвайт чӗртсе апат пӗҫерме, пахчара ҫӳп-ҫап ҫунтарма юрамасть. Пур ҫӗрте те вут тухассинчен сыхланмалла. Эрне кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Александр Петров. Йӗпе ҫине сапа тенӗ пекех. Ака уйӑхӗн 26-мӗшӗнче ҫӑлав службине тӗп хулари мода ҫуртӗнче вырнаҫнӑ кафене вут-ҫулӑм хыпса илнине пӗлтернӗ. Телее, шар курнисем ҫук. Ӗнер 19 сехет 37 минутра пӗр пиццеринче, Дровишка ятлӑ пиццеринче, вӑл Дом мода пӗрремӗш этажӗнче вырнаҫнӑ, пушар сиксе тухнӑ. 4 минутран пирӗн пожарнӑйсем икӗ расчечӗ унта пырса пушара сӳнтерсе лартнӑ. Пиццерире ӗҫлекенсем унта апат ҫиекенсене урама кӑларнӑ, а пожарнӑйсем пӗтӗм дом модӗнчен 300 ытларах ҫынна урама кӑларса урама кӑларнӑ. Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, пушар кафери вентиляци пӑрӑхӗнчен тухнӑ. Ӑна йӗркепе килӗшӳллӗн вырнаҫтарман тата тасатман пулнӑ. Кемӗрти пушар хыҫҫӑн Чӑваш Енри пур суту-илӳ ҫуртне те тӗрӗслесе тухрӗҫ. Шупашкарти мода ҫуртӗнче 40-е яхӑн йӗркене пӑснӑ тӗслӗх тупса палӑртнӑ. Асӑрхаттарусене ҫулталӑкра пӗтерме хушнӑ. Шупашкарти Ленин район администрацийӗн прокуратури йышӑнӑвӗпе кафе ӗҫ-хӗлне чарса лартасси пирки документсене суда панӑ. Халӗ ку ӗҫ тӗлӗшпе тӗрӗслев пырать. Айӑплисем явап тытӗҫ. Паян кун тӗлне вара ҫакӑ паллӑ. Мода ҫурчӗн хуҫисене пушар хӑрушсӑрлӑх йӗркине пӑснӑшӑн 150 пин тенкӗ штраф тӳлеттерме йышӑннӑ. Чӑваш Ен общество палатин йышне ҫӗнетеҫҫӗ. Мӗншӗн тесен малтанхи пайташсен саккунпа палӑртнӑ ӗҫ тапхӑрӗ вӗҫленсе пырать. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев организацине кӗме хатӗрленекен кандидатсемпе тӗл пулчӗ. Республикӑри общество палати 8 ҫул ӗҫлет. Вӑл халӑха влаҫпа ҫыхӑнтаракан кӗпер шутланать. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев чи малтанах республикӑра пурӑнакансен сӗнӗвне тӗпе хурса ӗҫлемеллине каларӗ. Ку чылай ыйтӑва вӑхӑтра татса пама май парать терӗ. Общество палатин йышне кӗме тӗрлӗ ӗҫре пуҫарулӑхпа палӑрнӑ ҫынсене сӗннӗ. Акӑ, сӑмахран, ҫӗнӗ кандидатсен йышӗнче Чӑваш наци конгресӗн президенчӗн ҫумӗ Анатолий Ухтияров тата Раҫҫей студенчӗсен отрячӗн Чӑваш Енри ертӳҫи Юлия Аланова. Тӗлпулура Юлия Аланова проект шкулӗн ҫитӗнӗвӗпе паллаштарчӗ. 3 уйӑхра ҫеҫ унӑн вӗренекенӗсем 21 грант илме тивӗҫ пулнӑ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн администрацийӗнчен 11 кандидатура тӑратнӑ. Тепӗр 11 ҫын патшалӑх канашӗнчен. Тата тепӗр 11-шне районсемпе хуласенчи организацисем тӑратаҫҫӗ. Ҫапла вара общество палатин 33 ҫынран тӑракан ҫӗнӗ йышне ҫӗртме уйӑхӗнче палӑртӗҫ. Хальхи вӑхӑтра Чӑваш Енри 23 вӗрентӳ учрежденийӗнче 50 ытла ҫӗршыври 2000 ытла ҫамрӑк ӑс пухать. Тӗрлӗ халӑх яш-кӗрӗмне экстремизм авӑрне ҫакланасран сыхлас ыйтӑва республикӑри йӗркелӗхпе тивӗҫтерекенсен координаци канашӗн ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Пӗтӗмӗшле илсен республикӑри лару-тӑру ку енӗпе лӑпкӑ, чӑваш ҫӗрӗ ҫинче тӑнӑҫлӑх. Тӗрлӗ наци ҫыннисем туслӑ пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнаҫҫӗ. Апла пулин те инкек ан пултӑр тесен пурин те, уйрӑмах йӗрке хуралҫисен, вӗрентекенсен тата кашнин ашшӗ-амӑшӗ тимлӗ пулмалла. Олеся Русакова корреспондент хыпарлать. Ларура патриотизм вӑйне ҫӗклессипе ытларах ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Вӑл наци идейи пулмалла. Республикӑри тӗрлӗ наци культурин пӗрлӗхӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине те манмалла мар. Ҫивӗч ыйтусене вӑхӑтра татса памалла. Анчах туслӑха ҫирӗплетес енӗпе ҫеҫ ӗҫленипе ҫителӗксӗр. Республикӑра пурӑнакан ҫамрӑксене пысӑк тимлӗх уйӑрмалла. Тивӗҫлӗ воспитани парас, преступленисен шутне чакарас тесен шкулсенчен пуҫласа институтсем таранах калаҫусем, ятарлӑ лекцисем йӗркелемелле. Диаспорӑсен хутшӑнӑвне те тишкерсех тӑмалла. Михаил Игнатьев шкулсенчи лару-тӑрупа та кӑсӑкланчӗ, йӗркене пӑсакан ачасемпе тӗллевлӗ ӗҫлемеллине каларӗ. Педагогсемпе ҫеҫ мар, вӗсен ашшӗ-амӑшӗсемпе те вӗрентӳ учрежденийӗсен ҫыхӑну тытмалла. Ачасене тӗрлӗ кружоксене ямалла, спортпа туслашма хавхалантармалла. Ҫуркуннепе ӗҫ уявӗ пирӗн халӑхшӑн чи пӗлтерӗшлӗ кунсенчен пӗри. Ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗ епле иртессине Шупашкар хула администрацийӗнче сӳтсе яврӗҫ. Ҫулсерен ялавсемпе транспарантсем йӑтнӑ пин-пин ҫын демонстрацие тухать. Тӗп хулари уява хутшӑнакансене ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче ирхи 9 сехет тӗлне Чапаев скверне пуҫтарӑнма ыйтаҫҫӗ. 10 сехетрен пуҫласа демонстрацие пухӑннисем Ленин урамӗпе Хӗрлӗ лапама ҫити утса тухӗҫ. Парксемпе скверсенче те ҫак кун уяв программи анлӑ пулӗ. Тӗп урамсенче автомашинӑсем лартса хӑварма сӗнмеҫҫӗ, тимӗр урхамахсене эвакуаторпа илсе кайӗҫ. Шупашкар хула администрацийӗ палӑртнӑ тӑрӑх, хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвне те пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсемсӗр пуҫне хушма сӑнав камерисем вырнаҫтарӗҫ, хӑй тӗллӗн вӗҫекен хатӗрсемпе усӑ курӗҫ. Наци телекуравӗ вара майӑн пӗрремӗшӗнче ирхи 9 сехет те 50 минутран пуҫласа уяв саманчӗсене тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитрӗ. Вӑл чӑвашсемшӗн ҫеҫ мар, Атӑлҫи тата Урал тӑрӑхӗнчи халӑхсемшӗн те питӗ нумай тӑрӑшнӑ. Ҫӗршывӗпе вӗрентекенсем валли вун-вун училище тата ҫӗршер шкул уҫнӑ. Чӑваш ҫырулӑхӗпе литературинче тарӑн йӗр хӑварнӑ. Ӑна халалланӑ уяв Шупашкарта Оперӑпа балет театрӗнче 20 регион ӑсчахӗпе вӗрентекен хутшӑннипе пӗрле пулса иртрӗ. Кунта чӑваш наци культурин аталанӑвне тӳпе хывнисене те чысларӗҫ. Уявра Анастасия Алангина корреспондент пулчӗ. Уява пухӑннисене республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Ҫамрӑк ӑрура чӑвашсен йӑли-йӗркипе чӗлхе пуянлӑхне ӑша хывас туртӑма ытларах аталантарма сӗнчӗ. Культура тата вӗрентӳ ӗҫӗнче тӑрӑшакан хастарсене вара Тав хучӗсемпе чысларӗ. Вӑл шутра Чӑваш наци конгресӗнче информаци пайне ертсе пыракан Зоя Яковлева та пулчӗ. 25 ҫул Зоя Аркадьевна чӑвашсен кун-ҫулӗ, ӗҫӗ-хӗлӗ пирки фильмсем ӳкерет. Раҫҫей тӗрлӗ кӗтесне тухса ҫӳресе йӑхташсен пурнӑҫӗ пирки тӑван тӑрӑхра хыпар сарма васкать. Иван Яковлевич Яковлев ҫулталӑкне халь ҫак уйӑхра кӑна эпӗ ӑҫта кӑна пулмарӑм пулӗ. Питӗр хулинче, Чӗмпӗрте, Тутарстанра. Халь вот паян тухса каятпӑр Тӗмене. Тӗменте чӑваш культурин кунӗсене ирттеретпӗр. Ҫак ӗҫсене ӗнтӗ эпир веҫех туса пыни, мӗнле ӗҫсем пулса пыраҫҫӗ, эп ӑна веҫех ҫак телевиденинче, радиора, сайтсем ҫинче, хаҫатра пӗтӗмпех ҫутатса пама тӑрӑшатӑп. Ӗҫӗ питӗ нумай, кӑсӑклӑ. Фойере вара аслӑ вӗрентекенӗмӗр пурнӑҫӗпе ҫыхӑннӑ «Манӑн чунӑм пӗрмаях сирӗншӗн ҫунатчӗ» курав йӗркеленӗ. Унта чӑваш культурин патриархин кун-ҫулне уҫса паракан архив хучӗсемпе, сӑнӳкерчӗкӗсемпе, кӗнекесемпе паллашма май пулчӗ. Иван Яковлев ҫулталӑкӗ малалла та кӑсӑклӑ уявсемпе пуян пулӗ. Иван Яковлевич Яковлев ҫуралнӑ хӑйӗн тӑван ялӗнче питӗ пысӑк акатуй кӑҫал пулать. Художниксем пуҫтарӑнса пленэр тӑвасшӑн. Вӑл пурӑннӑ тӑрӑхри илемлӗх ҫутҫанталӑка ӳкерсе килсе кӗркунне хамӑр патшалӑхра пирӗн те художественный музейра питӗ пысӑк выставкӑсем уҫатпӑр. Ака уйӑхӗ чӑваш чӗлхине халалланӑ уявсемпе питех те пуян. Иван Яковлев халалне астуса ӗҫлекенсем ун ҫуралнӑ кунӗ тӗлне пултарулӑх ӑмӑртӑвӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чӑваш наци вулавӑшӗнче тӗрлӗ регионта пурӑнакан йӑхташӑмӑрсем Вера Кузьминан вулавӗсем тата «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» конкурссене пӗтӗмлетрӗҫ. Ҫак эрнерех ентешсем пӗтӗм чӑваш диктантне тата вулавӑш диктантне ҫырчӗҫ. Аслӑ патриархӑн тӑван кунӗнче вара ун Шупашкарти палӑкӗ умне пуҫтарӑнса флешмоб ирттерчӗҫ. Пурин пирки те тӗплӗнрех Мальвина Петрова корреспондент каласа кӑтартать. СССР халӑх артисчӗ Вера Кузьминична Кузьмина тивлечӗпе паян пин ытла чӑваш чӗри Хусанкай, Малкай, Сарпи, Асамат чӗлхипе такмаклать. Кунта ваттисем те, вӗттисем те пур. Чи ҫамрӑкки виҫҫӗре, чи ватти вара сакӑрун виҫҫӗре. Хутшӑнас текенсем кунта ҫемйипех килеҫҫӗ. Тӗрӗсех-и? Тӗрӗсех. Эпир паян кунта ҫемйипех килтӗмӗр. Тӑватӑ хӗр, упӑшка тата хуняма. Пурте ачасем виҫҫӗмӗш хут хутшӑнаҫҫӗ кунта. Кашни ҫулах ҫуркунне иртет, кашни ҫулах ҫулталӑкӗпе хатӗрленетпӗр, килсе хутшӑнатпӑр. Сӑввисене кам суйлать, мӗнле суйлать? Сӑввисене ӗнтӗ ҫемйипе килтех пӑхатпӑр. Хӑшне калама ҫӑмӑлрах, хӑшӗ интереслӗрех, юптарусем суйларӑмӑр ытларах. Парка юман пулмалли пӗчӗк хунавсен катине хураллакансем ҫак ӑмӑртӑва 4 ҫул каялла пуҫарса янӑ. Юптарусемпе сӑвӑсене, калав-повеҫ сыпӑкӗсене вуласа тӳресен кӑмӑлне ҫавӑрма кӑҫал пине яхӑн ҫын тӗмсӗлнӗ. Туйралӑх ҫитӗнтерес тӗллевлӗ ҫыравҫӑсемпе артистсем ӗмӗчӗ тулса пынине пытараймарӗҫ. Ҫак пӗчӗк кӑна шӑпӑрлансем. Пирӗн пуласлӑх пуррине шанса, туйса, савӑнса чӗтреме ертӗм. Вӗсем сӑввисене ӑнланса вулаҫҫӗ, чӑн чӑвашла калаҫаҫҫӗ, вӗсем артистланма та пултараҫҫӗ. Ҫапла вӗт, ӑнланса вулаҫҫӗ. Мӗн тери вӗсем чунпа ҫав сӑвва юратса, сӑвва кӑна мар, чӑваш чӗлхине, хӑйсен чӗлхине юратнине кӑтартса параҫҫӗ, хӑть те макӑрса яр. Ятлӑ-сумлӑ артистсем калем ӑстисем умне тухиччен ҫакӑ пӗчӗк чӑвашсем районсенче иртнӗ пултарулӑх али витӗр тухнӑ. Хӑйсен ӑсталӑхне видео ӳкерсе хаклава маларах тӑратнӑ. Ҫак йӗркепех ирттернӗ «Эпӗ пӗчӗкҫӗ чӑваш» ӑмӑртура хутшӑннӑ 600 ҫынран тӑватҫӗрӗшне пахаласа ӗҫӗсене интернет уҫлӑхӗнче вырнаҫтарма тивӗҫ тесе йышӑннӑ. Сӑпкара выртса итленӗ чӑваш кӗвви-юрринчен сӑпайлӑх, юмах халапӗнчен ӑс-хакӑл, ташӑ такмакӗнчен теветкеллӗх уҫласа илме пултарнисен хӑйсен ӑсталӑхӗпе паллаштармалли тепӗр ӑслай пур. Вӗсене Чӑваш наци телеэфирӗнче эпир татах кӑтартӑпӑр-ха. Шурӑ хута хуратса диктант ҫырать васкаса пӗтӗм чӑваш халӑхӗ. Кунта профессие те, ӳсӗме те уяса тӑмаҫҫӗ. Кирек камӑн та чӑваш чӗлхи пӗлӗвне туптама, тӗрӗслеме май пур. Калем ӑстисен те вӑл шутра. Александр Артемьев ҫыравҫӑн хайлавӗнчи сыпӑка ахальтен суйласа илмен кӑҫал. 170 сӑмахран тӑракан кӗске текст тӑван чӗлхен иксӗлми сӗткенлӗхӗпе, пархатарлӑ сипетлӗхӗпе тата ытарлӑ шухӑшӗпе уйрӑлса тӑрать. Ҫырма питӗ ҫӑмӑл пулчӗ. Чӑвашсене илемлӗн калаҫма, ҫирӗп те хӑюллӑ пулма чӗннӗн туйӑнчӗ ку текст мана. Мана текст ҫӑмӑл пек туйӑнчӗ. Текст питӗ илемлӗ, мана питӗ килӗшрӗ. Мӗнле вулани те питӗ илемлӗ вуларӗ. Кӑмӑла карӗ. Мана чӑваш филологи уйрӑмӗнче вӗреннӗрен текст ҫӑмӑл туйӑнчӗ. Питӗ илемлӗ текст. Текст мӗнле пек туйӑнчӗ? Сӳрекен эп сӑмах пӗлтерӗшне пӗлмерӗм. Веҫех пӗлсе пӗтерейместӗм, хам утмӑла ҫитрӗм. 74-мӗш ҫулта шкул пӗтернӗ. Хама килсе тӗрӗслес терӗм. Хӑлхана ачашласа шыв юххи пек тикӗс юхакан пӗлнӗ сӑмахсемех пӗр авӑра кӗнӗ чух шухӑш пӑтранас хӑрушлӑх пур. Шӑп ҫакна асӑрхаттарса кирлӗ вырӑнта кирлӗ чарӑну палли тупса лартасси ҫыракансемшӗн кӑҫал чи йывӑрри пулчӗ. Пӗлтӗр диктант эпӗ аудиторире ларса ҫырса курнӑччӗ. Пӗлтӗрхи текст вӑл Геннадий Волковӑн питӗ вӗрентӳллӗ текст. Кӑҫал вара Александр Артемьевӑн илемлӗ хайлавӗ. Вӑл ӗнтӗ шӑпах ҫак чӑваш чӗлхин ытарлӑхне кӑтартакан текст. Орфографи тӗлӗшӗнчен вӑл йывӑрах мар пулсан та унта кӑштах ӗнтӗ пунктуаци йывӑрлӑхӗсем пур. Мӗншӗн тесен унта кӑшкӑру паллиллӗ предложенисем, унта автор тексчӗ вӑл. Пӗтӗм чӑваш диктантне Шупашкарта кӑна мар, Тюменьте, Оренбургра, Иркутскра, Красноярскра тӗрӗссипе каласассӑн чӑвашсен тӗпленнӗ кирек епле хулара та ҫырма май пур. Ун валли Чӑваш Ен наци радиовӗ тата Тӑван радио тӳрӗ эфирта диктанта пулать. Ӑшӑтатӑн, кирлӗ чухне ҫунтаратӑн. Ҫыратпӑр. Ҫапла кӑҫалхи диктанта аякри йӑхташсене шутламасан та сахалтан ултӑ пине яхӑн ҫын ҫырнӑ. Кӗретӗн ҫырнисен пӗтӗмлетӗвӗсене Чӑваш патшалӑх университечӗн сайтӗнче тӗслӗхрен вырнаҫтарма ӗлкернӗ. Пиллӗк паллӑ илнисен мухтав хучӗпе ҫу уйӑхӗнче чыслӗҫ. Килте ларса ҫырнисен вара хӑйсене мӗнле паллӑпа хакланине гуманитари ӑслӑлӑхӗсен Чӑваш патшалӑх институчӗн сайтӗнче ҫу уявӗсем хыҫҫӑн вырнаҫтарасса кӗтме тивӗ. Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халаса ирттернӗ диктантра вара Аслӑ Патриархӑн кун-ҫулӗпе пултарулӑхне пӗлнипе пӗлменнине тӗрӗслеме май килчӗ. Пӗр сехетре 20 ыйтӑва хуравлас кӑмӑллисене районсенчи ик ҫӗре яхӑн вулавӑшра хапӑлланӑ. Уйрӑмах Елчӗк, Тӑвай, Канаш, Хӗрлӗ Чутай, Красноармейски, Элӗк, Каҫал ен тӑрӑхӗнчи ҫынсем хастар пулнӑ. Хуравсене ҫитес вӑхӑтра Чӑваш наци вулавӑшӗн сайтӗнче вырнаҫтарӗҫ. Хальлӗхе тӗрӗслев тапхӑрӗ пырать-ха. Хурав бланкӗсене пӗтӗмӗшле тӗрӗслесе пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн ҫӗнтерӳҫӗсене 100 балл пухма пултарнисене палӑртӑпӑр, чыслӑпӑр. 100 балл пухайманнисем вара диктант ҫырни ҫинчен ҫирӗплетекен сертификатсене тивӗҫӗҫ. Тата палӑртса хӑвармалла, кам, кам та кам площадкӑна килсе диктант ҫырайман, вӑл Наци библиотекин сайтӗнче онлайн мелӗпе хуравлама пултарчӗ. Хӗрлӗ сарӑ чӑваш илемӗсем, чечексем тата тикӗс. Тикӗссӗн выртакан чӑваш сӑмах-юмахӗ, ташши-юрри пӗтӗмпех ҫакӑ паян чӑвашсен пысӑк уяв пулнине пӗлтерет. Чӑваш чӗлхи кунӗ. Чӗмпӗрте чӑвашсем ҫак уява мӗнле йӗркелени паян Олег Николаевич Мустаевран ыйтса пӗлесшӗн. Чӗмпӗрти ҫак хӑватлӑ та аслӑ уява эпир февралӗн 24-мӗшӗнчех пуҫӑннӑ. 19 районта иртрӗҫ пирӗн тӗрлӗ районсенче пирӗн наципе культура автономийӗн уйрӑмӗсем пур. Февралӗн 4-мӗшӗнче губернатор Сергей Иванович Морозов Димитровград хулинче хӑй пырса хӑй пуҫларӗ. Чӗмпӗрте питӗ пысӑк музей Яковлевӑн еткерлӗх вӑл. Чи пахи унӑн халалӗнчи хушса хӑварни эпир пурнӑҫа кӗртсе пыни. Пирӗн вӗрентӳ системинче, сӑмахран, 98 шкулта вӗрентеҫҫӗ чӑвашла. Халӑхсен культурине ҫӗнетсе аталантаракан центр пур. Яковлев чиркӳ хӑпартса чӑваш халӑхне парса хӑварнӑ. Эпир ӑна ҫӗнетсе ӗҫлеттеретпӗр уже. Вӑл 91-мӗш ҫултах. Яковлевӑн еткерлӗхӗ пирӗн чӑвашсем тӑрӑшнипе, вырӑнти влаҫ тӑрӑшнипе вӑл ҫӳлти шайра упранать. Ҫур ӗмӗр туртса пынӑ Иван Яковлев лавне паян урӑх ӑру туртса пырать. Килекен несӗлсем валли хӑварас тесех. Иван Яковлевич пирӗншӗн Турӑ пекех святой. Мӗншӗн тесессӗн вӑл чӑваш халӑхне ҫутта кӑларчӗ, чӑваш халӑхне каласа хӑварчӗ, ытти халӑхсемпе туслӑ пурӑнар, пӗр-пӗрне савӑр, ҫемьене сыхлӑр, Раҫҫей ҫӗршывне ӗненӗр, ӑна юратӑр, ун чухне вӑл сирӗн амӑшӗр пулӗ терӗ. Вӑл сӑмахсем кашни ҫултан ҫул пирӗншӗн тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ пире вӑй пырса пыраҫҫӗ. Ҫак кунах Чӑваш наци радиовӗ те ҫуралнӑ кунне паллӑ тӑвать. Эфира пӗрремӗш хут тухнӑранпа паян 9 ҫул ҫитрӗ. Республикӑра пурӑнакан чӑвашсене FM 105, 106 та 7, ҫавӑн пекех УКВ 72 те 41 хумсемпе ҫыхӑнтарать пулсан, аякри йӑхташӑмӑрсене интернет тивлечӗпе пӗрлештерет. Иван Яковлевӑн теветкеллӗ пуҫарулӑхӗ паян та чӑвашсене халӑх пек чӑмӑртанса тӑма пулӑшать. Вӑл упраса хӑварнӑ чӗлхе янрани те паянхи ӑру тӳрӗ ҫулран аташмасӑр утнине ӗнентерет. Наци телерадиокомпанийӗ те Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 170 ҫул ҫитнине халалласа ачасем валли пултарулӑх конкурсӗ хатӗрлерӗ. Тӑватӑ номинаци, тӑват ҫӗре яхӑн хутшӑнакан. Эпир Яковлевӑн мӑнукӗсем пултарулӑх конкурсӗн ҫӗнтерӳҫӗсене чӑваш чӗлхин кунӗнче чысларӑмӑр. Республикӑри шкул тулашӗнчи ӗҫсен Эткер центрӗпе Чӑваш Ен наци телерадиокомпанийӗ тата Чӑваш Республикин Вӗрентӳ министерстви йӗркеленӗ «Эпир Яковлев мӑнукӗсем» пултарулӑх конкурсӗ кӑҫал пӗрремӗш хут иртрӗ. Апла пулин те унта хутшӑнакансен йышӗ тӳресене чӑннипех те тӗлӗнтернӗ. 300 ытла ӗҫ пӑхса тухма пӗрре те ҫӑмӑл пулман теҫҫӗ вӗсем. Чӑнах та ҫак ачасем эпир чӑваш чӗлхине юратнине, культури, традицине, чӑваш юмахӗсем юрри ҫинчен калаҫнине паллӑ тӑватпӑр. Чӑнах та пирӗн ҫамрӑксем, вӗренекенсем хӑйсем чӑваш ен ҫинчен мӗн пӗлнине, вӗсем паллӑ ҫынсен ҫинчен мӗн пӗлнине каласа парни пире савӑнтарать. Тӳресем ӑмӑртӑва хутшӑннӑ сӑвӑсемпе хайлавсене тата видео ӳкерсе кӑтартнӑ ӗҫсене тишкерсе тӑватӑ номинаципе хакланӑ. Ҫапла Яковлев сӑмахӗ номинацире Йӗпреҫ районӗнчи Кӗлӗмкасси вӑтам шкулӗнчи саккӑрмӗш класра пӗлӳ пухакан хастарсем мала тухма пултарчӗҫ. Эпир ку юмаха Йӗпреҫре этнографи магазинӗнче ӳкертӗмӗр. Эпӗ ашшӗне те кашкӑра та вылярӑм. Эпӗ ҫемьери ывӑлӗ пултӑм, Элекҫей. Эпӗ вӗсен амӑшне вылярӑм. Ӳкертернӗ вӑхӑтра пирӗн ялсем шӑнсах карӗҫ. Пире кайран вара музейра ӗҫлекеннисем кӗртсе чай ӗҫтерчӗҫ. Чӑвашла ӗҫсемпе пӗрлех тӳресем вырӑс шкулӗсенче вӗренекенсен пултарулӑхне те тивӗҫлипех хакларӗҫ. Яковлев сӑмахӗ номинацире Кучи-Мала медиацентра ҫӳрекенсем пӗрремӗш вырӑн тивӗҫрӗҫ. Чӗрӗ сӑмах номинацире Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрваш шкулӗнче иккӗмӗш класра вӗренекен Елена Сергеева палӑрчӗ. Уҫӑлма тухнӑ шӑши ҫури сӑвӑпа вӑл уява пухӑннисене савӑнтарчӗ. Хӑй хура ураллӑ, хӗрлӗ ҫӗлӗклӗ, куҫӗсем сиксе тухас пек, сӑмси кукӑр. Эпӗ умӗнче ӗнерсе пынӑ чух хӑрах урине ҫӳлелле ҫӗклерӗ те унтан кӑшкӑрса ячӗ-ҫке. Конкурс пӗтӗмлетӗвне пуҫтарӑннисен пӗр-пӗрин пултарулӑхӗпе киленнисӗр пуҫне Иван Яковлев пирки ӳкернӗ кинофильма пӑхма та, аслӑ вӗрентекенӗмӗрӗн пурнӑҫӗпе кун-ҫулӗ ҫинчен ытларах пӗлме те май килчӗ. Статистика кӑтартӑвӗсемпе килӗшӳллӗн хӗрарӑмсем арҫынсенчен ытларах пурӑнаҫҫӗ. Уйрӑмлӑх вӑтамран 12 ҫулпа танлашать. Арҫынсен ӗмӗрне вӑрӑмлатма пулӑшас ыйтусене специалистсем ҫавра сӗтел тавра пухӑнса сӳтсе яврӗҫ. Вӗсен шухӑш тӗллевӗ пирки малалла хыпарлатпӑр. Тухтӑрсем пӗлтернӗ тӑрӑх, ытларах чухне арҫынсем урологи чирӗпе аптӑраҫҫӗ. Паян вӑл 40 ҫултан иртнӗ кашни тӑваттӑмӗш арҫынна канӑҫ памасть. Вӑхӑтра тухтӑр патне пулӑшу ыйтма кайманни те йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратать. Ҫавна май республикӑри арҫынсен сывлӑхне упрама, вӗсен пурнӑҫ тӑрӑшшӗне ӳстерме ятарлӑ программа хатӗрленӗ. Асӑннӑ проект темиҫе тапхӑрпа ӗҫлет. Чир-чӗре тупса палӑртма, унтан ӑна сиплеме, каярах вӑл шала ан кайтӑр тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗ пурнӑҫламалла. Хальлӗхе вӑл ҫитес икӗ ҫуллӑх. Кун пек программа паянхи кун тӗлне Раҫҫейри 19 регионта пур. Анчах та медицина пур ыйтӑва та татса параймасть. Ӗмӗрӗ те сывлӑхӗ епле пуласси ҫынран хӑйӗнчен нумай килет. Ҫавӑнпа та арҫынсем сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыни питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Куҫ чирӗсене сиплес енӗпе республикӑри офтальмологи сыватмӑшӗ ҫӗршывра малтисен ретӗнче. Кунта тӑрӑшакан шур халатлӑ сиплевҫӗсене вара чӑн-чӑн асамҫӑпа танлаштарма пулать. Пачах курман куҫа та сыватма пултараҫҫӗ вӗсем. Ҫӗнӗ технологисем, хальхи йышши мелсем пулӑшнипе паян хамӑр тӑрӑхрах пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвне илме пулать. Кӑткӑс операцисен йышӗ ҫулсерен ӳссех пырать. Наталья Легудова сулахай куҫӗ темиҫе кун каялла ӑнсӑртран курма пӑрахнӑ. Куҫӑн шалти витӗмӗ япӑхланнӑран операци ирттермелле пулса тухнӑ. Унсӑрӑн вӑл суккӑрлансах юлма пултаратчӗ. Сетчаткӑна ҫыпӑҫтарма тухтӑрсем пациентӑн юн шӗвекне усӑ кураҫҫӗ. Вӑл ҫилӗм еврех иккен. Халиччен кун пек операцисене пирӗн тӑрӑхра ҫеҫ мар, ытти ҫӗршывсенче те ирттерменпе пӗрех. Шупашкарта пурӑнакан Вера Петровна Ищенкӑн чи юратнӑ уявӗ Ҫӗнтерӳ кунӗ. Ӑна вӑл кашни ҫулах тулли кӑмӑл-туйӑмпа кӗтсе илет. Ҫурла уйӑхӗнче 80 тултарать тесе вара ун пирки пӗрре те калаймӑн. Ҫамрӑк чунлӑ, ҫирӗп кӑмӑл-туйӑмлӑ вӑрҫӑ ачи патӗнче хӑнара пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пулса курчӗ. Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи пуҫланиччен эпир ҫемьепе Мускавра пурӑннӑ. Пичче шкулта вӗренетчӗ, манӑн та тем пекех парта хушшине ларас килетчӗ. Епле телейлӗ ҫемьеччӗ пирӗн, аса илет сӑнӳкерчӗксене пӑхнӑ май вӑрҫӑ ачи Вера Ищенко. 1941 ҫулта пире эвакуировать турӗҫ Чувашине. И эпир Одиково ялӗнче вырнаҫрӑмӑр. Эпир чӑвашла пӗлместпӗр, вӗсем вырӑсла пӗлмеҫҫӗ, ҫапла-и? Кайран уже четвертый класа кайнӑ чухне уже чӑвашла полностью вӗреннӗ. Вера Ищенкӑн ачалӑхӗ ытти тантӑшӗсем пекех тертлӗ иртнӗ. Амӑшӗн чӗрҫи ҫинче ачашланса ларма пӗчӗк хӗрачан вӑхӑчӗ пулман. Шкулта вӗреннипе танах ҫӗрлечченех ӗҫлеме тивнӗ. Выҫӑ пурнӑҫ тем тума та вӗрентрӗ, пӗлтерет хӑй чун ыратӑвне Вера Петровна. Ачаран атте охотник пулса та и уже чун та ҫам пек мӗн тӑвать, ҫапла-и? Пулӑсам тытнӑ. Теперь улапа. Улапа это дикие голуби. Ҫавла пиччепеле ҫав улапасене тытнӑ. Кӗркунне кураксам нумай, нумай пулаҫҫӗ. Вӗсене тытнӑ. Шӑпа ҫапла ҫаврӑнса тухнишӗн пӗрре те кулянмастӑп, тет чӑваш халӑхӗ пире йывӑр вӑхӑтра пулӑшнине, кӳршӗсем ҫӑмах илсе килсе панине. Вӑрнар районӗнче иртнӗ ачалӑха нихӑҫан та манмасса пӗлтерет ҫамрӑк чунлӑ Вера Петровна. Вӑрҫӑ чарӑннине вара паянхи кун пекех лайӑх астӑвать вӑл. Вӑрҫӑ пӗтнине учителе пӗлтернӗ. Вӑл как раз мӗн тӑвать, пире пухать, калать, вӑрҫӑ пӗтнӗ, пире ачисене ял тӑрӑх мӗн тунӑ, еҫнӗ. Мӗн теме хушнӑ? Вӑрҫӑ пӗтнӗ, вӑрҫӑ пӗтнӗ теме хушнӑ. Урӑх мӗн, мӗн хушать урӑх? И вот ҫынсам макра савӑннине астумас. Ҫав пӗлтернӗ известине вӑрҫӑ пӗтнине астумас ҫын савӑннине. Куҫра, пуҫра только макӑрнине астӑвап. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн та, паллах, пурнӑҫ ҫӑмӑл килмен. Шкул пӗтерсен пионервожатӑйра, ача садӗнче, унтан вара мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех Вера Ищенко шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшнӑ. Паян та вӑл алӑ усса ларма хӑнӑхман. Пушӑ вӑхӑт пулсанах пичет машини умне ларать. Ҫакӑн пек вӑйлӑ чун-хаваллӑ, ӗҫчен те хисеплӗ ҫынсенчен пирӗн вӗренмелли пайтах. Вӗсен тӳсӗмлӗхӗ, чӑтӑмлӑхӗ, пурнӑҫа юратни пире пурне те ҫирӗпрех пулма хистет, мирлӗ пурнӑҫа хаклама вӗрентет. Вӑрӑм ӗмӗр пурӑнма тӳр килмен пулин те унӑн ырӑ та ҫутӑ сӑнарӗ сӑвви-юррисенче яланах упранӗ. Анатолий Смолин поэт, куҫаруҫӑ тата публицист литературӑра паллӑ йӗр хӑварчӗ. Ӑна асра тытса сӑвӑҫӑн тӑван Куславкка тӑрӑхӗнче Смолин вулавӗсем конкурс иртрӗ. Тӑван ял урамӗпе хавхаланса утать Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, литература ҫулӗ ҫине 70-мӗш ҫулсенче тухса 14 кӗнеке кӑларнӑ автор. Тарӑн шухӑшлӑ, ҫав вӑхӑтрах ҫӑмӑл, витӗмлӗ сӑвӑсем ҫырнӑ Анатолий Смолинра шӑнчас ҫӑлкуҫӗ пек иксӗлми хӑват тапса тӑратчӗ. Халӗ вӑл пирӗн хушӑра ҫук пулин те ҫак вӑй унӑн пултарулӑхӗнче пурӑнать. Смолин вулавӗсем конкурс кӑҫалхипе улттӑмӗш хут иртрӗ. Хальхинче вӑл Тӗрлемесре пулчӗ. Анатолий Смолинӑн хайлавӗсене паян пӑхса ларатӑп та ачасем те, ҫамрӑксем те, аслисем те пӗр хӑпартланса, пӗр мӑнаҫланса вулаҫҫӗ, киленсе ларатӑн. Ҫавсене кура хам та кӑмӑлӑма ирӗке ятӑм, чуна йӳле ятӑм теме пулать. Мӑшӑрӑм шанӑҫне тӳрре кӑларасчӗ, ҫын куҫӗнчен ӳкес марччӗ, унӑн ҫул сунӑмне, пилне яланах асра тытасчӗ. Мухтавлӑ ентешӗн сӑввисене вуласа ӑмӑртас текенсен шучӗ ҫулран-ҫул ӳссе пырать. Конкурса хутшӑнакансенчен чылайӑшӗ Анатолий Смолин сӑввипе кӗвӗленӗ «Анне ҫутӑ тӗнче» юрра шӑрантарчӗ. Анатолий Смолин вырӑсла та, чӑвашла та ҫырнӑ. Литературӑри пултарулӑхӗшӗн Ҫеҫпӗл Мишши, Ҫемен Элкер, Трубина Мархви, Геннадий Айхи, Фатых Карим премийӗсене тивӗҫнӗ. Халӗ унӑн ячӗпе ялти пӗр урам хисепленсе тӑрать. Мухтанаҫҫӗ ҫыравҫӑпа ентешӗсем, унӑн пултарулӑх ҫул-йӗрне кӑсӑкланса тӗпчеҫҫӗ. Ҫак конкурссене эп кашнинчех килетӗп. Питӗ лайӑх тивӗҫлӗ ачасем, конкуренци лайӑх, питӗ килӗшӳллӗ конкурс. Ҫак конкурса эпӗ кашни ҫулах хутшӑнатӑп. Кӑҫал ӗнтӗ пиллӗкмӗш хут пулчӗ ҫак конкурса хутшӑнни. Эпӗ ҫак конкурса питӗ юрататӑп. Маншӑн ку манӑн чи юратнӑ конкурс пулать. Ҫапла та эпӗ пиллӗкмӗш хут кӑҫал хутшӑнатӑп. Малтанхи тӑватӑ ҫулта эпӗ малти вырӑнсене тухнӑ. Яланах малти вырӑнсем йышӑннӑ. Куславккасем ҫеҫ мар, Ҫӗрпӳ, Тӑвай, Сӗнтӗрвӑрри, Вӑрмар районӗсенчен килнисем те Анатолий Смолин сӑввисене кӑмӑлланине ҫирӗплетрӗҫ. Питӗ йӗркеллӗ, артисткӑсем пекех хатӗрленӗ, питӗ илемлӗ вуласа пачӗҫ. Эп сӑввисене Смолинне пурне те пӗлетӗп. Вӑл сӑвӑсем мана ирех вуласа пачӗ хӑйне. Ик сехетре, виҫ сехет, тӑваттӑ. Эп тет каҫпа ҫыраттӑмччӗ сӑвӑсене тет. Смолин вулавӗсене ҫитес ҫул республика шайӗнче ирттересшӗн йӗркелӳҫӗсем. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Алиса Александрова. Тепӗр уйӑхран республикӑра Пӗтӗм тӗнчери кинофестиваль пулать. Уяв 11-мӗш хут Чӑваш Енре кино анине сухалакан ҫынсене тӗрлӗ ҫӗршыв артисчӗсемпе режиссерӗсене пуҫтарӗ. Фестиваль тӗп хулари кинолаптӑксенче ҫеҫ мар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Сӗнтӗрвӑрри, Ҫӗмӗрле, Улатӑр, Канаш хулисене те пырса тивӗ. Кино тата ӑсталӑх класӗсен программипе йӗркелӳҫӗсем паллаштараҫҫӗ. Кӑҫал Карина Андоленко актрисӑна Артем Васильев композитора жюри пайташӗ пулма йыхравланӑ. Тӳресен комиссине Раҫҫей халӑх артисчӗ Александр Прошкин ертсе пырӗ. Фестиваль ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче шӑпах унӑн 53-мӗш ҫулхи «Сивӗ ҫу кунӗсем» фильмӗпе Ҫеҫпӗл кинотеатрта уҫӑлать. Конкурсӑн тӗп пайӗнче вунӑ фильм пӑхса тухӗҫ. Ҫав шутра Раҫҫей, Австрали, Монголи тата Кӑнтӑр Корейӑри режиссерсен ӗҫӗсем. Яланхиллех Раҫҫей регионӗсем наци киновӗн конкурсӗнче хутшӑнӗҫ. Ку енӗпе 15 картина тӑратнӑ. Виҫӗ ӗҫ Чӑваш Енрен. Фестивальре ачасене те кӗтеҫҫӗ. Калӑпӑр, Беларусь кино ӑстисем пӗчӗк куракансем валли фильмсем илсе килӗҫ. Кино тӗнчине лекес текенсене вара Мосфильм компанийӗн кастинг-директорӗ Ирина Лаврентьева тӗрӗслесе пӑхӗ. Фильмсене пур кинотеатрта та тӳлевсӗрех кӑтартаҫҫӗ. Фестиваль уҫӑлнӑ тата пӗтӗмлетӳ каҫӗсене ҫеҫ билетсене укҫа парса илме тивӗ. Наци телекуравӗ вара чи лайӑх фильмсене яланхилле хӑйӗн эфирне кӑларма палӑртать. Хальлӗхе сирӗнпе сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.